Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Your Excellency, the State President of the Republic of Malawi, Dr. Lazarus McCarthy Chakwera. Your Honor, the Vice President of the Republic of Malawi, Right Honorable Dr. Michael Usi. The Speaker of the National Assembly, Honorable Catherine Gotani Hara. Honorable Ministers present here, Honorable Kunkuyu, Honorable Abida Mia, Honorable Owen Chomanika, Dr. Jessica Bwira, and also Liana Chapota Munthali. Members of Parliament present here, the Mozambican Ambassador to Malawi, the High Commissioner of the Republic of Tanzania in Malawi, the Secretary to the Office of the President Cabinet, Ms. Colleen Zamba, the STI, Ms. Christina Zakeo, and all government officials present here, the Provincial Governor of Zambezia in Mozambique, Mr. Pio Augusto Matos. We are happy that you are here this morning. Member of Parliament for Blantyre City Center, Mr. Chipiliro Mpinganjira, the Mayor of Blantyre City Assembly and all councillors present here, managing directors and business captains here present, members of the media, Senior Chief Kapeni, and all traditional leaders present here, Honorable Peter Simbi, the regional chairman for MCP Southern Region, and all political leaders present in this place, ladies and gentlemen, I'd have said all protocols observed, but I think I've observed all the protocols. Your Excellency, choyamba mundilole ndithokoze kuti munavomereza kukhala nafe pano lero lino. Ndipo lero lino mukusegulira 35th Malawi International Trade Fair. Kupezeka kwanu pamalo pano, President, is a true testament to your unwavering commitment to the economic transformation of our country. Komanso ndithokoze a MCCI for their stateship partnership ndi unduna wathu popanga mwambo uno lero lino, komanso pokhala kuti iwo ndi platform imene ma investors ndi anthu amene akufuna ma business apezerepo mpata ndi mwayi. Your Excellency, ladies and gentlemen, ntchito yanga lero lino ndikuwasula President kuti akuyankhuleni, koma pali zinthu zingapo ziwiri zokha zimene ndifuna kuti ndiziunikire, zimene I can say kuti they are untold stories, zimene anthu sakudziwa kunjaku kuti bomali likupanga zotani. Chaka chino, Your Excellency, tili ndi ochita malonda 49 more than last year. Chaka chatha analipo 142, chaka chino 191, 35% increase. Your Excellency, ladies and gentlemen, with this 35% increase in the number of exhibitors this morning, you must have hope, Your Excellency, that your government's goal of attaining a self-reliant, inclusive, and industrialized upper middle income economy by the year 2063 is achievable. Kuchuluka kwa anthu ochita malonda amene abwera lero lino pano kukusonyeza kuti ochita malonda a President ali ndi chikhulupiriro mu utsogoleri wanu umene umatsimikizira a private sector kuti iwowo ndi injini yopititsa chitukuko komanso economy ya Malawi patsogolo. Kuchuluka kwa anthu ochita malonda amene abwera pano, Your Excellency, pamene mavuto a malonda akunka nachulukira, kukusonyeza kuti Amalawi ali pano akuchita malonda lero lino akuona kuti mavuto amenewa akhale mwayi ochitira malonda. They are turning these challenges into opportunities, hence their presence this morning. Ndikunena kuti kuchuluka kwa anthu ochita malonda amene abwera pano, makamaka 49 apamwambawo, is a testament to the conducive environment that this government has put in place to spur industrialization, although we have some challenges. Kuchuluka kwa anthu amene abwera pano ochita malonda, amayi ndi abambo, pamene Malawi akumana zophinja zambiri, kukusonyeza kuti Amalawi, they are a resilient nation amene afuna agwire ntchito kutukula economy yawo, kuti economy ipite patsogolo komanso chitukuko chipite patsogolo. With all this, Your Excellency, zimene mwaona lero, mafakitole ambirimbiri opanga nsapato, opanga solar, opanga zambiri, Your Excellency, the future for Malawi cannot be brighter than this. Tsogolo lowala la Malawi silingaposa pamenepa, Your Excellency. Can I get an amen? Your Excellency, ndikambepo zinthu 5, the untold story yachiwiri ya zomwe boma lanu likupanga. Choyamba, industrial growth, kukulisa mafakitole kuti mafakitole Malawi muno achuluke. Maona makampani, Your Excellency, lero lino achi Malawi ena ali apo opanga mkaka wa powder wa ufa, kampani yoyamba Malawi muno akupanga munthu wakuda. Izizi zikuchitika mu usogoleri wanu, ndipo chileso chimene unduna wathu pa usogoleri wanu unakhazikisa chikuthandizira kuti makampani amenewa akule, apite chitsogolo, akulemba anthu ntchito ochuluka, Amalawi anzathu kuti apeze mwayi wa ntchito, asamale mabanja awo. Chachiwiri, special economic zones. Tili ndi malo ku Magwero, Lilongwe, Dunduzu ku Mzuzu, Chigumula kuno Blantyre ndi Matindi, kumene tikudziwa kuti these zones will catalyze industrial activity komanso enhance technology transfer. China, President, ndi agro processing and value addition. Maona panopa anthu akupanga zakumwa, majuisi, komanso akupanga uchi, mkaka, nsapato, zikopa zaku Liwonde kandi ku Lilongwe, anthu akuzigwiragwira kuti apange nsapato. A Vice President akudusa paja kuti andiyima kamapita ndigule nsapato pano, nde ndiwagwira pakhosi, "A Vice President, nsapato ayi muvule, ndigule imeneja ndithu, muvale lero ndithu." Komanso through SME order, Your Excellency, tikulimbikisa kuti ma ministries ndi ma departments, ndino muli pano, please chonde mukhale chombeti ma ministries imo, mukhale mkaka wa machi wali apo, satiso nido iyayo zakunjazi iyayi. Tiyesese a Speaker ku Parliament kuti mamati kumene kuja tione chombe kumene kuja, kandi ku Reserve Bank, agavana muli pano, kukhale chombe tii kumeneko, hane wakuitu kitchen akhale kumeneko. Your Excellency, tikambaso za local economic empowerment under the Business Licensing Act. Mwezi wa mawa, Your Excellency, mmene mnatiuzira muja, mabizinesi ena tilesa kuti awawa mwasire ya Malawi. Nanga zona kaunjika, ma second hand tires, tisile anthu ena? Nanga tikunena kuti munduna wanu, Your Excellency, monga mmene mnatiuzira muja, tipanga kufuna kwanu. Komanso, Your Excellency, ngati unduna wanu tikupanga zotheka kuti ndi anzathu amayiko ena tikwanirise ma bilateral and regional integration kuti Malawi ikhale pamodzi ndi mayiko ena onse popanga zamalonda. Chifukwa chake mwezi wa mawa, Your Excellency, musegulira one stop border post kudedza ndi kumwanza kuti malonda pakati pa Malawi ndi Mozambique, Tanzania ndi Zambia aziyenda bwinobwino. Wiki yathayi, Your Excellency, mnandiloleza kuti ndipite ku London kumene ndimapanga public lecture ku University of Cambridge, ndipo amakamba za ma borders. Ndenanena kuti ife ku Malawi a President athu amati awawa si ma border iyayi. Mukapanga kuti border ngati kuti mukuletsa, awawa ndi ma bridge opangira malonda. So we don't look at borders as hindrances to business, but as bridges to enhance trade between countries. Komanso Lolemba lomweli, sabata yomwe ino, Your Excellency, mwatiloleza tapanga launch National Single Window System. Mutandisankha kukhala nduna ya malonda, siku loyamba mu ofesi, ntchito yoyamba inali kusayinira ma import and export permit 67, kumangosayinira. Naitana PS, "Kodi bwanji ndikuti mu ofesi muno ndizikokhala kusayina ma permit okhaokha? Why can't we digitize these things?" Akuti ayi, ntchito ili mkatikati yopanga zimenezi. Ndipo Lolembali tapanga launch, moti Lolemba lomwelo a Chipiku ndi kampani yanji imene ija anapanga apply for ma permit pompo pompo, 2 minutes yatuluka. Ntchito imene imatenga 1 month, 2 months, tayichepesa ndi panopa ndi 10 minutes. Ndiye kuti anthu ochita malonda amene azipanga export katundu komanso import katundu sazivuti. Mukumva umeneko? Pepani kayi mlosempata, timvanepo eti. Ndiye kuti panopa ochita malonda, malo momwe agubira ku ofesi kwathu zasiya mapepala ndikumafunsafunsa kuti alipo a director, alipo a PS, alipo a nduna, asiya. Azipanga apply permit yawo ku nyumba kwawo online, ndipo izituluka online ndi QR code imene panga scan pa border. Ngakhale za customs, za clearance, azipangira pomwepo. Ntchito imene imene 2 months, a President, panopa less than 10 months, as long as you know how to use a computer. Izizi zikuchitika pansi posogoleri wanu, a President. Pakali pano ndifuna kuti muone anthu ma categories 5 amene achita bwino ulendo uno, ndipo mukapasa mphatso zimenezi, tikupemphani kuti muyankhule anthu anu asonkhana pano. Pakali panopa tiyitana anthu angapo amene achita bwino pa trade fair imeneyi kuti ndithu muwapase mphatso zawo. Days and Engineer Dr. Piri, please, let's work together on this one. Sabwino, amenewo ndithu ndi nduna amene Best exhibitor manufacturer. A Cidico, please, kani kufupi. A Cidico, ndithu mulandire mphatso yanu, your award. Cidico, please. Thank you. Achiwiri ndi best exhibitor service provider, Nasfam. Nasfam, please come forward. Nasfam, I can see Dr. Betty Nyamunyamu and her team. Mukumva kwa Nasfam anakuimba kuti mpunga wa Nasfam kukoma kwambiri. Number three, best exhibitor exporter, Lipri Malawi Limited. Please, Lipri, come forward. Number four, best exhibitor SME, Invigrow. Please come forward. Number five, Best Exhibitor International, Tanzania High Commission. Please, Your Excellency, come forward. Niongee Kiswahili hapa. Ongee Kiswahili. Thank you so much. Thank you so much. And lastly, the best overall exhibitor, NASFAM again. Thank you. With this activity, Your Excellency, I humbly invite you to address this gathering and open the 35th Malawi International Trade Fair. Thank you, Excellency. God bless you and God bless Malawi. Thank you. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.